টোটেল আমি 5080 বিঘাছত মাটি আমি ক্লডুং আৰু লাংকাইজান দুটা মিলি আমি আজি এভিকশ্যন কৰা, আজি আমি ছাকচেছ হৈছে। টোটেল মানুহ তাত বসবাস কৰিছে প্ৰায় 247 হাউচেছ। সেই গোটেইখিনি এইটো যোৱা বছৰো আমি কৰিছোঁ, আজি দুটা বছৰৰ আগতে আমি কৰা হৈছে। কৰাৰ লগে লগে আগতে আছিলে 1600, 702 আছিলে। 1600, 702 আগৰবাৰ, নাই, নাই, 1600, 702 আগৰবাৰ আমি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ। এইটো আপোনালোকৰ ৰেকৰ্ড থাকিব এতিয়া। এতিয়া বাকী যিবিলাক আছে 247 হাউচেছ আছে দুটা মিলি, তেওঁলোকে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। 1000 ফেমিলি হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। তাৰপাছত হাইকোৰ্ট গোটেইখিনি চাই, গোটেইখিনি ভাৰ্ডিক্ট দিয়াৰ পিছত PIL case দিছে তেওঁলোকৰ, গোটেইখিনি দিয়া হৈছে, ফাইনেল ভাৰ্ডিক্ট দি এইটো দিয়া হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেভাৰ হৈছে, সেইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে সেইটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এতিয়া অৰ্ডাৰো আহিছে তাতে। সেইটো তেওঁলোকৰ হাৰিলে, কেছ দিয়া মানুহবিলাক হাৰিলে। হাৰাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু লগতে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, আমাৰ deputy commissioner east Karbi Anglong আৰু superintendent of police east Karbi আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গোটেই টিমটো আমি একেলগে গৈ আজি 247ৰ হাউচেছ আমি এভিকশ্যন কৰা ছাকচেছ হ'ল। আমি যিবিলাকৰ বেদখল আছে কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখল আছে, সেইবিলাকৰ আমি যিমান পাৰোঁ বৰ্ডাৰ এৰিয়া আমি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আমি দক্ষ আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিম। তেখেতে গোটেইখিনি আমাক পৰামৰ্শ দিছে, যিবিলাকৰ ইলিগেল বাংলাদেশী মানুহবিলাক ইয়াত আহি যিটো বসবাস কৰা, কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যিটো দখল কৰা যিমানখিনি আছে, সেই গোটেইখিনি এভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি পৰামৰ্শ দিছে। সেইমতে আমি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত টাইমছ এণ্ড এগেইনছ মিটিং কৰাৰ পিছত আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু সকলোৱে আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে আৰু প্ৰায় মানুহবিলাকৰ নিজে নিজে গুচি গ'ল, কাৰণ এইটো তেওঁলোকৰ মাটি নহয়, বেদখলে কৰিছে। গতিকে 100 প্লাছটো ইয়াৰ আগতে গুচি গ'ল। আজি 247 আমি আজি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ, কিন্তু বাকীবিলাকতো ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ অফিচাৰ্ছবিলাক গৈছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ secretary, joint secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক, SP, DC যিবিলাকৰ ছাইডত গৈছে, তেতিয়া তেওঁলোকে গম পাইছে যে আমি ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি। তেওঁলোকে নিজে নিজে গম পোৱাৰ কাৰণে বাকী 100 প্লাছ ফেমিলিয়ে ইয়াৰ আগতে গোটেইখিনি ঘৰ চৰ ভাঙি গুচি গ'ল। কিন্তু 247টো আজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ দুটা মিলি আমি গোটেইখিনি এভিকশ্যন কৰা সক্ষম হৈছোঁ। বাকী আমি ক্লডুং আৰু খান বস্তি, এতিয়া PIL case চলি আছে, তাতে যিবিলাক এভিকশ্যন কৰা নাই, সেই গোটেইখিনি আমি হাইকোৰ্টৰ যদি আমাক অনুমোদন দিয়াৰ লগে লগে আমি সেই গোটেইখিনিও আমি এভিকশ্যন কৰিম। ক্লডুং আৰু যিবিলাকৰ বাকী আছে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে যে আমাৰ মাটি পট্টা আছে বুলি। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মাটি তেওঁলোকৰ এলটমেণ্ট আছে বুলি কৈছে, কিন্তু সেইটো আমি গোটেইখিনি ৰেকৰ্ড চালোঁ, ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ৰেকৰ্ড আছে গোটেইখিনি চালোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত পট্টাটো নাই। তেওঁলোকৰ সেই গোটেইখিনি পট্টাটো ডুপ্লিকেটৰ পট্টা। গতিকে সেইটো আমি জিকিম, সেইটো জিকাৰ লগে লগে তাৰ ইভিকশ্যন আমি কৰিম। তাৰ পিছত যাতে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আনিবৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰটেকশ্যনৰ স্বাৰ্থত আমি কিছুমানৰ স্কিম লৈ আনিম আৰু লগতে honourable chief minister লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিম। তাত কিছুমান পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি তাত আঁচনিবিলাক কিছুমান আমি বহাম। স্পেচিয়েলি সেইখিনি border area গুদাম নহ'লে আমি গাৰ্ডেন চাৰ্ডেন এনেকৈ পাৰ্ক চাৰ্ক আমি ধুনীয়া কৰি বনাম। আৰু ক্লডং এৰিয়া এইখিনিও এতিয়া পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি এতিয়া পিলাৰ আমি পাইলিং জৰিয়তে আমি এইটো কৰিম। সেইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালি পৰহি বা সেইটো বৰ্ডাৰৰ পাইলিংবিলাক আমি কৰিম। যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 10,434 square kilometer above, সেই গোটেইকেইটি মাটি যিমান পাৰোঁ আমি এইটো যিবিলাকৰ ইলিগেল ইনক্ৰচাৰ আছে তেওঁলোকৰ এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কিবা আছে সুধিবলগীয়া? আজি আমবাৰী এটা area. Nesi aning chuningri abang ke hedi, la media, hangla alangtum media abang. Je inutvet amonit atum aphan hang re pen la, non la isi a-party atum aphan pangton are abang ke labang ke chokche dane. Hangji te non ason halatum banghini aphan kehang chot ke chokchelo. La netum Team Karbi Anglong aphan nangtoi, nanghang nangpo. Lalu netum MLA nangketoidunji. Mane neli methang nangji de, dam nangji de damthuji. Ade EM nangtoidunji. Non halatum banghini dampo, netum aphan thang abang be akoi nangpi ra ke. Lasi lason abang ke chokche dadi. Pini isi alam isi me pin puro lo dak nangpi lason ko. Anu social media along theklong ko. Hala Khorsing Teron pen chenglok Soi Rongpi atum, Robindro Rongpi atum lapen KSA, dak LCC KSA atum, lapen ke hala Padma Teron atum memorandum neli abang. Langdetlo lahai, la jitu niki APDCL kebi alam neli baita klar sap pen thanlo pen alam sudah tham. Ande pen aphi abang ke dak ke rong asor ko bang thupaklo, bang throkkep bak do. Rong asor, la rong asar atum lo lapen sorkari armo atum ke lake bivek nangpo, dak ke bive pulote non ason dak Klurdung pen Langkaijan ason je dak Karbi atum si hadak non ke han biri tame, la han am han tame latum chonamdun nangkok. Lapen hadak ke halatum along si ako hajira ta chodun nangkok. Netum anat ta hopu area ta ason lo, je Naga atum si bang hala dak aphrang TR G lang. Hala sulok si aphrang a-Chief Minister si 500 bigha sose. Anke Firoz Khan atum si hala lok si, Dudu Khan pen Firoz Khan lok latum lok si 500 bigha sose. Tiri halatum si non abang ke han akiti, rubber akiti atum klembom. Saint John. Saint John. Saint John. So pen latum 2000 bak bigha do. Lasi latum abang pini abang lo la rong asar atum anta latum theklonglo, Soi Rongpi atum tame, la Robindro Rongpi atum abang theklonglo latum lo pilo. Latum abang ke nephan pen puro lo pilo nang, APDCL aphan la badai serang lo aphi netum chunet, chuhet ta chiklo jon pipo pra da arni kachingtang. Kachingtang ma chiklo jon ni aphrang lahai. Arni kachingtang ma hajira chodunlo, lahai angmum kiding atum along si chodunlo ma inut sarpimar kethilo do. Hadak si. Ya alongle ta non ason ke kepilo, alangtum si kahodailo. Kejor pen, apota ave pinta, kepilo non ason, ako ador ta, pini 5000, 5000 koti. Kepilo ke inut ta a-Karbipi ke hadak ke apran dam nangji. Ako itum alangtum ke hadak atum ke, hadak atum along si chongdap nang. Lake dak ladak along si laso APDCL atum aphan longle pilo pulote, itum aphan ladak ta than alang ta. Voreng avarsai dak pinan pu kelong. Inut banghini kipu dolo he. Tuliram Terang pulo dak ke voreng avarsai chot ke longle pi nangne. Are dak along si ilitum la APDCL atum aphan longle pi pen Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longdun pulote, upina ke heno doji ma. Dak ke. Dak jongsi hadak area ten tovar pen chenglok. Hala dak pen tovar pen chenglok. Lapen dak free electricity kelong. Oh, lahai ke hala dak amonit atum dak voreng avarsai lahai kelongdun. Pilo alangtum heno dak ma la. Alanglitum abang neli kachiningri abang ke lapu lam ta. Nangli ke MLA keman tanglo. Ansi doctor atum heta doctor Joyanta Rongpi amat ta pulo. Hala alangli si imtaro secretary ta dolo. Lapen ke Elvin Teron ta do, Rom Teron atum ta do, netum hala dak drafting committee pu isi meeting kangni. Ya hadak Karbi Langpi ke alangli MLA ningkan 15 kedo ahutsi, hadak si kepilo Karbi Anglong Autonomous Council pen MoU ta ave. Thang aje tokte. Voreng avarsai longle. Lapen hadak kheti siti keklemlo atum ta thangna hadak kheti kedo atum ta halaso Langpi, halaso ke Karbi Langpi ke hala dak ke ASB atum si ke-an, APDCL pu kali. Halatum thangna ta pipe. Khuti moron, khuti poron ta thangna pipe. Plus voreng avarsai ta pipe. Lapen free connection ta pipe. Lapen ke Joyanta Rongpi pu ateng te, hoi huse privatize aphan si, kali private company aphan si kepiji, Calcutta amonit aphan si kepiji pu ma. Hala abang ke halatum ke kroidundedet si kipu. Kali kalama taro sama tumi. Oh, Joyanta Rongpi si lake ex MP si nangthanlo. Alang din ahut ke akejoi pen pidet. Karbi Langpi, dak ke border area ka protection kosonlo. Pini bang throkkep sose neli along kevang. A sorkari gaonbura atum rong asar atum ke kipu ke. Jongsi la pipe pulote bang ke mo kejut ke la Dillai an ke Greater Nagalim pusi dak ke nanghinthip pu dak ke. Bang bom bang bom ke. Lasi border kacheprotect ji atovar ke lahino sar. Lasi nangli bang ke lake aphi chirui ri. Alangtum ke alangtum ta dak Thekanglonglo he amonit kevang, ten ta tangni ta. Chondrakathar pen theklong latum ten ton rong asar si vang. Lasi lason social media along dam pen je dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi kipi. Are latum kisuman amonit atum dak la flyover nangne pu ding nephan nang memorandum nangpi mati lake. Dak arniso raji ta flyover pi long. Flyover dolo pulote lake dak amonit atum ke arniso re pu dak Diphu town kedo atum ke. Te nang Diphu pen chenglok Guwahati pen chenglok Delhi, Delhi pen chenglok angtan, India pen angtan an ke flyover si 100 kilometers, 150 kilometers, 200 kilometers anta dodo. Hala ke flyover angse lo ke ente. America anta flyover angse lo ke ente tiar ke. Dak adung het ilitum a India adung, Thailand ke dak ke 100 kilometers of flyover dolo. PIL anta case pi. Lasi neli kachiningri abang ke development apharman lapen voreng avarsai apharman abang lapen border protection apharman abang ke controversial abang ke pavedet nangji lapen nangtum social media atum ta laso abang ke hanghedet nangji. Neli hala Biswanath Live atum aphan kachiningri abang ke inut banghini aphan hangchompo la Team Karbi Anglong atum aphan ahok he alam nangpebokret abang ke laso klemkledetji pu aphansi neli kachiningri. Athe nelitum ta akeme aphan, akeheno aphan le keklemji kali, nelitum akeme aphansi klem. Lapen ke mo jongsi final lo pulote itum chingvai chingsai pensi koson ma kemeji. Lahai abang ke nelitum ta khub budi sore nelitum chepechoiji. Karbi Anglong kethek kere abangphu abangphi. Lasi neli ahin pen ke la-an heno, lasi border aputhak, lapen hemprek aputhak, border protection aputhak, voreng avarsai aputhak, lapen ke akaprek kaprek development sai angdeng kedeng aputhak, kachingthur amo sai angdeng kedeng aputhak, lapen hemprek aputhak. La phli pho aputhak abang ke ilitum abang ke politics klemkledetsi keme. Lapen nanglitum, nangtum Karbi atum angselo, nanglitum reporter atum ta abi ta Karbi, neli bi ta Karbi angselo. Lasi nelitum ta movement pen kevang angselo. Non la MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, lapu Amarsing Tisso pen chenglok, la Longsing Tokbi aphrang Karbi Lo Charli Asong konchunbang pen chenglok, movement pen kevang angselo nelitum ta. Pate kejang atum angselo nelitum ta. Lasi lason a-controversial abang ke vanvedet nangji. Ilitum abang ke pini pulote nelitum van nang chingki. Flyover kebi apot jongsi nang jongsi phak-ok arji pulote, a-flyover ave pina pinda phak-ok, ke pini abang komchet kali ma kalang. Aphrang phrang flyover ave ako ta phak-ok lo ke. Lasi neli kipuji abang ke lason nangtum la miolo nangtum ladak portal news pen lahai kebi seta lason inut banghini aphan a-personality klem pen laso abang ke nangtum hanghedet nangji pusi neli. সবে আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত border area protection আৰু